Манӑн ӗҫсем Тӑван ҫӗршыва тав туни, тенӗ хӑй вӑхӑтӗнче чӑваш ӳнерҫи Иван Дмитриев. Кӑҫал вӑл ҫуралнӑранпа 13 ҫул ҫитет. Хальхи искусство центрӗнче унӑн ӗҫӗсен куравӗ уҫӑлчӗ. Отец Василийӗн ывӑлӗ Иван Васильевич художник ҫинчен ӗнтӗ кӑҫалхи ҫул кӑна пӗлтӗм тесе юрать. Отец Василий ҫине малтанах иртнӗ. Вот ҫак ӗҫпе ӗҫлеме пуҫласа кайса кӑҫал приход 175 ҫул тултарнине тата шкул 175 ҫул тултарнине асӑнса ҫак выставкӑна тӑвас терӗмӗр. Чтоб ял халӑхӗ, хамӑр енчи чӑвашсем, хамӑр енче кӑна мар, ытти чӑвашсем манса ан кайччӑр хамӑр пултаруллӑ ҫынсене тесе. Чӗмпӗр кӗпӗрнинчи Ҫӗнӗ Улхаш ялӗнче священник кил-йышӗнче ҫуралнӑ Иван Дмитриев мӗн пӗчӗкрен искусство енне туртӑннӑ. Ҫамрӑклӑхне Мускавра ирттернӗ пулин те тӑван тӑрӑхне нихҫан та манман вӑл. Чӑваш ӳнерӗнче Иван Васильевичӑн еткерлӗхӗ, ман шутпа, питӗ хӑйне евӗрлӗ вырӑн йышӑнать. Мӗн енчен-ха? Мӗншӗн тесессӗн вӑл чи малтанах Иван Васильевич Дмитриев музыкантшӑ пулса. Ҫав музыка музыкӑна туйнӑ пирки вӑл тӗссене музыкант пек туять. Ҫавӑн унӑн тӗсӗсем музыка пек вылянаҫҫӗ ун картининче, унӑн сӑрӑсенче. Николай Енилин Иван Дмитриева пурӑннӑ чухне пӗлнӗ. Вӑл сӑпайлӑ та хӑйне евӗрлӗ ҫын пулнине аса илет. Ҫакӑ унӑн ӗҫӗсенче те палӑрать-мӗн. Калӑпӑр кунта ним те ҫук пек ӗнтӗ. Калӑп, ну, тен, рисунокӗ те унта сӗре хурӗсем те чаплӑ рисовать туман пек туйӑнать. Япала унпа мар, анчах та чуна вӑл сана тыткӑна илет. Ох, кунта мӗнле халап, халапри пек ку япала тесе туятӑн. Экспозицире 30 ӗҫ. Ӳнерҫӗ картинисенчен халӑх пурнӑҫӗ, Сӑр вӑрманӗсемпе чӑваш ялӗсем сӑнарланнӑ. Унӑн ӗҫӗсем Чӑваш ӳнер музейӗнче, Мускаври Третьяков галерейинче, Франци, Турци тата Германи ҫӗршывӗсенче харпӑр ҫын пуххисенче упранаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Мария Леончик, Игорь Зверев.